Kumri surung friends, Ayang Studio channel-টোলৈ আপোনাক স্বাগতম জনাইছোঁ। Friends, ngolukké gekona, Mising gekona, jikunu film bonai pémílo, doru doru do solai pénam bidakku. Ngolukké inai appung édé. Town sohor solai pémílo bojeko solima. Producer kídí, director kídí dokké poisa ngéné pangkunam légapé gekona doru doru do solai pénam bidakku. Odokké solai pénam bidakku. Jetia neki solai lagam, ngolukké gekona, film dém jetia solai na imaro, mic ko bom gekona jengkap gídak tanié. Tani bokum sop gídak, tani jonai gapé gídak. Édé ngo gekona, comedy type ko gekona ngolukké ge Mister Raja Medok ké announce monam ko gekona kapé jengkum soro taniém. Édé léngkan mangé médung, régam appungé kabilangka. Démílo kai video sin arambo laboi. Ménggésunam régam nolu kolopé lupangko. Ménggésunam régam nolu kolopé lupangko. Siyum ké yumé so nolu kolop lalen bitung Mising silimangko. Édé Mising silima do ngolukké Baba Dole, Ursima Dole buldung. Aipé kapodak régama. Édé kanana rédé matro nolukké, íying kolang barngongé. Íying kolang barngongé. Ngolu Lesera dolungém je borana jedung Mokua dolungém. Lesera dolungém je borana jedung Mokua dolungém. Kai régama kangkílai. Jomjing tatkoda gelané soki, yame miyum tatkoda 3-4 inchi ya boronga. Odok kokang tatkoda tulsi aso, tulsi aso. Kai régama lomna kangkap gígorla. Amyung tennané. Ngolukké, jomjing lékola régam nolu kolop lupangko. Jomjing tatkoda gelané soki, yame miyum tatkoda 3-4 inchi ya boronga. Kokang tatkoda tulsi aso, tulsi aso. Dorkhon film dé announce kato ko bro. Hello, Mising sodar rais. Régama nolu kolop sim ngolu Hindi silimangko lalen bitung, Hindi silima do aminé Darkhan, Darkhan. Odo dung main actress pé Silva Shakti, main ko anyi ko dung, main ko anyi do dudak, Suni Shakti bíla Akshay Kumar bí. Aipé bínyo tukalak kamin suda, régama. Kena? Odokké aipé kanana rédé kom bitang nolu kolopé, íying kolang barngongko, íying kolang barngongko. Régama, íying kolang barngongko. Odok ngolu sokki Koli dolung sok je borana jedung, Taku dolungém gela, Gereki dolungém, Gereki dolungém. Odok, jomjing tatkoda gelané soki, yame miyum tatkoda 3-4 inchi boronga. Kokang tatkoda tulsi aso, tulsi aso régama. Kai régama, donam dém mitpan sudakom, kana mitpan suyoka. Régam nolu kolom édém lugel ngomé porubo.